Selâm aleyküm, dostlar, sabalar hayır! Ayuvlar qış boyu yuqlaylar, zemaneviy insanlar ise bütün yıl devamında yuquğa toymaylar. Mevsim yuquqlıqnı nasıl yeñmek mümkün eken, keliñiz bugün bu aqta laf eteyik. İstesek de, istemesek de, insanğa ava deñişmeleri tesir ete. Bunı biz özümizde de duyamız. Vucudımıznıñ er bir mevsimge özcesine azırlıq köre. Misal olaraq, Qış ve yaz bir-birinden perk farqlanıp kelgen memleketlerde bu al daa çoq belli ola. Elbette, mevsim deñişmeleri vucudımıznı bazı qıyınlıqlarğa oğrata. Şu qıyınlıqlardan nasıl qolay keçmek mümkün, böyle vaziyette vucudımızğa nasıl yardım ete bilemiz? Bu aqta mütehassıslarımıznıñ fikri böyledir. Данный вопрос очень актуален в холодное время года. Дело в том, что осенью и зимой сокращается световой день, также э, сезонные продукты меняются, дождливая такая погода. Ну, что же делать да, в таком случае? Конечно же, нужно больше гулять, дышать свежим воздухом, изменить э, свой рацион питания, общаться с друзьями, ну и банально э, следить за своим режимом дня. Mevsim sebeplerinden ğayrı yuquğa bizlerni oğratqan daa bir çoq faktorlar bardır. Kimerde bu çeşit hastalıqlar, yuquğa toymamazlıq, ruh bozğunlıqlı ola bile. Alimler aytalar ki, er insan yuquğa toyıp uyanmaq kerek. Vaqtında yatıp, keç maalde telefon ve planşetlerimizden vazgeçmelimiz. Bu tevsiyelerge riayet etseñiz, saba uyanıp turmağa qolay olur. Наш организм, человеческий ресурс, он не безграничен, поэтому не нужно халатно относиться к своему здоровью. Что же нужно делать? В первую очередь необходимо вовремя ложиться спать, да, в одно и то же время. Э, нужно правильно питаться, нужно побольше общаться, быть на свежем воздухе, изменить свой рацион питания, если в этом есть надобность. Yuqusızlıqtan bizler yorğunlıq duyamız. Raatlıq yetişmemezliginden bizlerni kündüz de yuquğa tarta. Sağlığıñızğa zarar ketirmeyip, kün devamında öz işiñizni nezaret etip, vaqtında yatmağa tırışıñız. Yuqu bizim em sağlığımızğa, em de keyfimizge tesir etkenini unutmamaq kerekmiz.